Mau pakai golok, bukan goreng nasi. Bohong, jangan, ini mau bercanda, jangan. Hah? Aduh, bohong itu mau bohong. Kalau bisa mengecapin kalian. Karang Juragan Betara Kresna mamanya. Wadah tawala. Serahkan wayang camus tawala. Maju juragan perintah ya. Ya. Jangan pakai nari apa? Karena emang ribet. Mana layang camus? Nggak bakalan saya serahin kalau pakai cara kekerasan. Kalau gitu diri sampai bakal ditangkap pada diri. Benar-benar udah gak ada pandangan. Batara Kresna teh dewa ning manusa. Tonggoro sifat dawala Datu Kaca Bratasena Pandawa lima ngahormatin Batara Kresna, ngargain Batara Kresna tibang si Udel. Sama aja Udel teh mencari mati. Aku punya cakra wadiaksana. Mau dicakra biar palanya putus. Hei, Batara Kresna tidak lagi dilawan. Pendari nama juga Batara emang orang pintar. Kres artinya keris, keris mah tajam. Nah, punya nasi goreng lagi aja. Tukang nasi. Tahan, aku punya cakra pendaksana. Sungguh-sungguh diri sampai galabah, sungguh-sungguh diri sampai kuat dalam modal diri sampai. Oh mentok kadang ayam. Baik, kejadian ini mah. Nyangkut. Waduh, ini nyangkut di pundak benar. Berarti gak mau ini mah. Rai, egal kakang Batara Rai gagal. Bagaimana kakang? Gagal, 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 gagal. Ya kalau gitu, ya kalau. itu nggak bisa kita ngambil layang jamu sekali musada begini aja, daripada kita gagal total mamalu. Dasaran udel tak ada bapaknya, biar nanti bapaknya yang ngajarin, Kilora Semar Badranaya yang ngajarin. Jadi maksud Kakang Batara kita ke Tegal Karang Tumaritis. Lah udah malam begini Kang, masih angka gungkuk. Ih, apa itu angka gungkuk? Ya pepegian. Ayo kita ke Tegal Karang Tumaritis, kita minta bantuan Kakang Semar. Mangga tunda alas pring gading gajal. Kita ceritakan yaitu Kilora Semar Badranaya di Tegal Karang Tumaritis. Ya inilah Tegal Karang Tumaritis. Jangan anak bapak cepot dawala nalagareng suruh kumpul ya. Del del del, reng reng reng, pot pot pot, kumpul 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 kumpul. Ada apa sih pak, anak lagi dikumpulin? Bapak punya firasat bakal ada gangguan ini dari Tegal Karang Tumaritis. Saya abdi bapak, saya juga ada bapak. Tak, jadi emang bapak ngejual tanah kena Gus Surato? Duduk duduk. Kumaha cek mangacek? Eling ulah kembang redong turi Semar-semar kuncung dan Semar kuncung ye gegelar ning alam wayang aku meraga sukma ya meraga sukma. Rasa diri bapak jangan enak tenang, kita ini di Tegal Karang Kemaritis. Ya bagaimana kita mau tenang pak, perut lapar, makanan gak ada, beli emang gak punya duit. Bukan soal ke situ. Emang ayah naon gitu bapak? Coba kasih tahu ke anak bapak. Garing memang kalau bapak ngomong teh ngejawab aja ngejawab. Lah iya emang begitu kenyataannya. Sama sekali rasanya bosen bener jadi orang miskin. Dari zaman dulu kan miskin we miskin, belangsak we belangsak. Begini Leng, yang namanya hidup mah biar kita susah juga yang penting asal sehat. Iya, jodoh umur milik rezeki aturannya maha kuasa. Kalau kata si Rojim teh mau bapaknya kalau mau milik sekayung pucung mau diapain nggih sekayung pucung. Kalau emang milik kecil mau diapain nggih kecil-kecil juga. Tapi yang paling utama kita bersyukur sama yang kuasa. Sehat yang paling utama. Sebab apa? Biar mobil kita bagus, bini kita cakep. Coba kalau kita kagak sehat, apalagi sekarang ada penyakit yang kira kita ngeri, hidup enggak, mati enggak. Penyakit yang paling berat stroke. Usaha kagak bisa, makan doyan. Lah iya, coba karena kita punya bini cakep, apalagi masih baru, terus stroke. Tibang kita larak lirik, Ingatin bini kita. Apalagi kalau habis mandi mau dia pakai anduk doang lewat di depan kita, busut. Kita udah nggak bisa apa-apa. Makanya bersyukur kita masih dikasih sehat, masih dikasih sehat meneh. Kita karang rumah kita baru, kita doain Pak Ahmad biar ini rumah ditempatin enak, usahanya lancar, tuh dikasih kesehatan. Ntar juga dia ada lagi nih tujuan menanggap wayang, menanggap lagi wayang dalam Hudin. Nyelamatin kandang ayam. Alhamdulillah sekarang dia udah punya kandang ayam. Kata dia tadi, Lang, kalau pengen ayam jangan segala beli ya, namanya dibagi. Pengen ayam datang aja ke kandang. Kata kita datang ke kandang dibagi, Pak. Datang aja ke kandang. Masuk ke kandang, Pak, ntar kita dipisahin. Datang ke kandang. Coba Acep ngomong apa tadi? Kasih mic, kasih mic. Kayak banyak. Bu apa tawa? Padahal membo lagi kesel malam ini. Coba kata kita nabunya di Serang Jati dekat Bulog, nyampainya ke Serang ono. Lah ini sampai-sampai ke sono ke Serang Jati ono. Keder mana si Ami udah pergi kemari, dia nyampe sono berdua-dua sama abangnya Wahyu, jajan gak punya duit tiba nyender aja. Iya. Dari ngeliatin anak muda lagi mintain dana, pikiran dia kalau meleng gua comot nih. Bagus, nggak pada meleng. Iya. Makanya kalau urusan apa-apa nanya dulu. Kalau emang kita kurang jelas tanya. Ada istilah malu bertanya sesat di jalan. Tuh. Sampai Arjuna maupun Batara Kresna Kakang Semar, Kakang Semar, ambuy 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 juragan, saya Kakang, masuk mundur dulu, bos, mundur. Masuk juragan, masuk. Itu benar Udel Kang Semar? Ya kalau bukan Udel masa kudu odol. Itu ngapa pakai segala nanya kayak nggak yakin yang di belakang teh Udel? Saya benar Udel juragan, juragan mengasih bantuan, saya terima bantuan juragan. Dawala saya juragan. Del, coba nasi goreng keluarin, ada junungan kita. Ayo, udah keluarin kerupuk, keluarin kerupuk. Kalau bisa nasi goreng taruhin cabe, cabenya bulat. Cuman kalau bisa nasi gorengnya jangan dimakan, panjak suruh makan aja udah cabenya doang. Busuk pedes. Jadi makanya saya nanyain si Dawala. Dawala teh udah ngambil layang jamu sekali musada. Ampe kejadian itu jimat Jamus Layang kas lima sada dipinta dari tangan si Dawala, nggak dikasih malah mah dipaksa Dawala teh nglawan. Dibilang pada Dawala, siapa aja yang mau coba-coba ambil layang Jamus Kalima Sada bakal dihadapin pada si Dawala. Ay. Dari tadi si Dawala teh ada di sini nggak kemana-mana. Nggak mungkin, bukan cuma kabar dari yang lain, saya teh udah ngadepin si Dawala. Boro-boro sifatnya Arjuna, Batara Kresna juga udah ngadepin si Dawala. Sekarang mau gini aja juragan, kalau emang itu juragan adanya si Dawala ngambil layang Jamus Kalima Sada, tangkap sama juragan, paksa sama juragan. Ya ke situ mah nggak kudu disuruh, tapi semua juga nggak ada yang kuat lawan si Dawala. Wah, jangan-jangan ini teh fitnah Dawala palsu itu teh, bukan Dawala sungguhan, bukannya palsu pak, palsu, palsu. Ya pak, kalau gitu rengpot kita lihat. Wah, ini mah jahat, nggak dilarang atau jangan ngejelekin orang, jangan pakai nama kita usut, ini tersengsara emang udah karena miskin bangsa, sekarang pakai segala dipitnah, kita nggak ngapa-ngapa segala dianggap nyolong Jamus Layang Kalima Sada. Busut aja pak, kita temuin itu sebenarnya mana juragan. Dia las brigading brigacala, tenang juragan, ini urusan saya bakal takut. Juragan tenang juragan. Mari kita ikuti dia. Tunda Tegal Karang Tumaritis, kita ceritakan alas brigadi ngapengga calak sampainya Dawala cepot nala gareng Semar di hadapan Dawala yang ambil layang Jamus. Sekarang kita udah mulai ngejalanin, hanya songkok kita udah putih. Orang-orang maghrib kita ngikut, orang-orang isya kita ngikut, sholat mau belum? Benar itu Jesse, benar-benar Jesse Dawala. Siapa lo? Gua Dawala. Buset. Udel mah ini. Udel mah ini bukan lo. Gua Udel. Gua Udel. Dulu. Anak mundur, nanti bapaknya menyelesaikan ini. Udah bapak mundur dah. Saya mau hajar habis-habisan ini si bangsa. Dulu mundur. Jalan benar. Udah susah dipitnah, fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Iya, sialan bener. Kalau emang ini si Udel juga nggak jadi persoalan diri sampai ngaku-ngaku nama Udel, atau jangan nyolong. Dari apa sebab nyolong diri sampean bisa ngejelekin nama Udel, bukan tibang Udel tapi Semar juga jadi jelek. Sebab apa? Anaknya jadi maling. Buat kakang Semar tong boro sifatnya kaya miskin juga, kalau kejujuran mah anak mah nggak ada yang diajarin jahat, anak mah nggak ada yang diajarin jadi maling. Bener di situ ngambil ayam jamu sekali musada, nggak salah. Bapak Semar balikin, balikin, pulangin goblok, jangan sampai gua hajar habis-habisan lu nih pagi-pagi nih. Ya lu tahu bapak gua boro-boro sifatnya ilmu, dia mau ludahnya gimana maju. Lu pengen jadi abu diludahin bapak gua? Gampang, layang jamu sekali musada bakal saya serahin nama Semar. Kalau emang Semar tahu artinya layang jamu sekali musada, juga tahu di mana adanya Allah, kayak apa bentuknya Allah. Ai. Kita umat manusia, kalau soal bentuknya Allah mah jangan kita pikirin, utamanya yang penting kita yakin. Kalau kita yakin aja nggak tahu bentuknya di mana, kalau dia ada, coba kalau kagak bisa kita yakin kalau Allah itu ada dengan bukti ciptaannya. Bumi, langit beserta alam seisinya itu terbukti kalau Allah teh ada. Kalau soal bentuk, yang namanya Allah itu dat, bukannya jat. Kalau jat ada bentuknya, ada rupanya, kayak jat padat, gelas ada bentuknya, manusia ada bentuknya tuh, Acep tukang sarung ada bentuknya. Tapi kalau dat nggak ada bentuk, nggak ada rasa, nggak ada bau. Kalau gas kelihatan enggak, tapi baunya ada. Apalagi kalau lagi mules, keluar itu gas meledak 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 meledak, tahu-tahu bau. Mana layang jamu sekali musada. Keyakinan para Pandawa lima, makanya diambil itu layang jamu sekali musada, mungkin karena keyakinannya udah rada kurang. Kesalahan sepenuhnya mah bukan para Pandawa lima aja, Semar juga salah. Sebab apa? Pandawa lima teh omongan Semar, anak buah Semar. Kalau yang namanya anak buah salah, berarti pimpinannya juga ngikut salah. Udah bapak ludahin, gampang ludahin, urusannya dulu. Begitu Kilora Semar Badranaya ngerasa salah, keluarnya Sang Hyang Tunggal, dia punya orang tua cangkelek malih warna dawala tatya Sang Hyang Tunggal. Kalau kita ngomong orang mah jangan sembarangan, kudu ada tanggung jawab nih. Mesti pulangin. Saya beda karang maman emang adanya ini. Bukan anak tinggal orang tua yang bakal tinggal anak. Sud, ngkong pergi kagak ngongkosin acara-acara. Kong, ya udah jauh banget pak. Enggak. Siapa Kakang Semar Baba? Baba sang yang tuh. Ya dia mah bapaknya masih angka bu. Nah, anak sang yang tunggal Kakang Semar barusan pisan pergi, mana kagak ninggalin apa-apa. Ya? Karena waktu menunjukkan pukul 4:30 ya jam. Cerita kita cukupkan sampai di sini. Sekali lagi kita doakan mudah-mudahan Pak Mat sekeluarga selalu dalam keadaan sehat, dilancarkan segala urusan-urusannya, diberikan keberkahannya. Man, cerita berkah selamat, Saibul Hajat berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton, berkah selamat kita semua juga para pendengar radio RCJ, biar tambah maju, semakin maju di udara, semakin berkembang di udara. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan, pulang etan asal kidul, pulang idul asal ngalor, pulang ngalor asal ngulon, pulang ngulon, kembang penitik sinebaran sari-sari, tutup lawang si gopaka.